Tin espasio pa nos mehorá nos relashon ku Hulanda, tin espasio pa nos hasi mihó uso di IPKO ora ku nos ta papia ku e parlamentonan di Reino, ta parlamentonan, delegashonnan di e parlamento di Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i Hulanda, tin hopi espasio pa nos mehorá. I ora nos a para keto riba esaki i wak kiko a pasa e último IPKO, mi mester bisa na promé lugá mi ta sumamente orguyoso di frakshon di AVP. Nos a bai prepará, nos a duna un kontribushon hopi al kaso, hopi inhoudelijk riba e diferente diskushonnan ku tabata tin riba lokual ta democratisch deficit, riba lokual ta rasismo, kolonialismo, riba lokual ta e posishon di nos studiantenan na Hulanda. Ke men tabata tin vários tópiko di interes pa Aruba, pa nos studiantenan, pa nos hendenan. Anto a la bes lokual nos a wak ta manera un staatsraad pa Kòrsou ku ta señor Paul Comenencia ta vosiferá e idea ku nos den Karibe nos por saka hopi mas for di e kombersashonnan i hopi mas for di e diálogo ku Hulanda si nos a manda hende prepará, si nos a manda hende ku e kapasidat i si nos lamentablemente manera el a bisa si nos no ta hasi friends and family. Esaki ta palabranan di señor Paul Comenencia i nan ta hopi al kaso. Na final di dia lokual ta bisa nos ta ku Aruba na e momento aki ta den krisisnan. Aruba na e momento aki, e siudadano den e momento aki ta pasa den nesesidatnan, den momentonan difísil. Pero juist den momentonan difísil tin espasio pa aspirá pa mas, tin espasio pa deseá mas, tin espasio pa nos lucha, pa nos elevá no solamente nos bida, pero e bida di henter nos komunidat. Pero kiko ta rekerí e kambio aki? Ta rekerí ku kada un di nos ta kuminsá anhelá duna bèk na nos komunidat. E ta rekerí pa kada un di nos anhelá pa nos lucha pa mehorá nos mes i di e forma ei tambe nos tin un impakto riba nos sernan kerí rònt di nos i di e forma ei na final di dia nos tin un impakto riba Aruba henter. Ke men tin un trabou grandi pa hasi. E ta kuminsá na kada un di nos, pasobra si nos no kambia na kas, e ora polítika no por kambia. Pero si e siudadano ta informá su mes, si e siudadano ta eduká su mes, kiko ta bai pasa? Abo ta bai eksigí gobernashon di kalidat. E ora e polítiko no por get away ku mentira. E polítiko no por get away ku baila bo rònt di diferente tópiko. No, pakiko no? Pasobra abo ta informá. Pasobra abo ta eksigí gobernashon di kalidat. Es mas, pasobra nos komo komunidat nos ta aspirá pa algu mas grandi, nos komo komunidat nos ta kere ku na e momento aki nos ta den difikultat, pero tin speransa, tin espasio pa nos yega na halturanan mas halto i nos tin tambe un pasado ku ta konfirmá esaki. Pasobra si nos wak nos antepasadonan ku a biaha bai Cuba pa traha, ku a biaha bai na otro paisnan den region pasobra kinan tabata tin difikultatnan grandi, esaki ta e generashonnan ku a perkurá ku awe nos tin un status aparte, awe nos tin un infrastruktura di turismo ku ta resiliente. Awe nos komo pais chikito por ta hopi orguyoso ku nos a marka historia hasiendo di Aruba un perla den Karibe i hasiendo di Aruba un pais sumamente kompetitivo.